Áine Mernagh. Number 3, Mia Doherty. Number 4, Aoife Murnane. Number 5, Hazel Sea, bhur gcéad fáilte isteach tráthnóna go dtí Páirc Manguard Plus ins an Droichead Nua, ionad barr feabhais Chill Dara agus, bhuel, cluiche ana-thábhachtach ar fad idir Cill Dara agus Ciarraí, an babhta deireanach, babhta 7 ins an sraith peile na mban agus, bhuel, ciallaíonn sé sin go bhfuil deis ag an dá fhoireann fós fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn ach beidh ceann de na foirne seo dícháilithe b'fhéidir, ag brath ar thorthaí anseo agus ar thorthaí eile. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid le foireann Chill Dara. Rachel Fennan a thosnóidh sa chúl dóibh agus tá líne lánchúil an-láidir os a comhair amach le Áine Mernagh, Mia Doherty agus Aoife Murnane. Sí Laoise Lenihan atá mar chaptaen agus tosnóidh sí siúd ins an líne leathchúil agus taobh léi siúd tá Nancy Murphy agus Gillian Wheeler. Tá tosaithe den scoth ag Cill Dara ach iad a bheith ag obair go maith le chéile, rud a tharla in paistí ins an comórtas sraithe go dtí seo ach ar lá maith tá siad lán ábalta na scóranna a aimsiú. Ciara Wheeler, Molly Aspell an-éifeachtach ar fad, Aoife Rhatigan istigh sa chúinne agus an bhean eile atá contúirteach istigh sa taobh eile ansan, uimhir 15, Alannah Prizeman ó Nás na Rí. Foireann Chiarraí agus an cúigear céanna roghnaithe ag bainisteoir na foirne Mark Burke is a chuaigh chun páirce an tseachtain seo caite. Ciara Butler a thosnóidh sa chúl dóibh agus arís aonad láidir cosanta le leithéidí Eilish Lynch, Deirdre Kearney agus Aoife Dillane an-éifeachtach ar fad. Siad Niamh Carmody agus Anna Galvin an bheirt a thosnóidh i lár páirce do Chiarraí anseo tráthnóna agus arís tá tosaithe den scoth acu ach amháin go bhfuil sé deacair ar uairibh teacht go dtí an leibhéal gach cluiche. Niamh Ní Chonchúir ón Ghaeltacht an-láidir sa líne leath-thosaigh. Síofra O'Shea, fuair sí dhá chúl agus dhá chúilín an tseachtain seo caite agus athrú déanach díreach fógartha ansan, uimhir 29, Aisling O'Connell istigh in ionad Rachel Dwyer. Más ea, gach rud ullamh anseo anois in Ionad Barr Feabhais Chill Dara i bPáirc Manguard Plus agus, bhuel, an dá thaobh, tuigeann siad bua ríthábhachtach dóibh anseo tráthnóna chun fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn. Ag féachaint ar chlár na bpointí ag teacht isteach anseo tráthnóna, bhuel, tá b'fhéidir ceithre nó cúig fhoireann atá i mbaol dícháilithe fós. Tá Ard Mhacha ar sheacht bpointe, an Mhí ar shé phointe, Ciarraí ar shé, Cill Dara ar chúig, Áth Cliath ar cheithre phointe agus, bhuel, le bua agus 3 phointe de bhua, déanann sé sin an gnó do na buaiteoirí má bhíonn buaiteoir anseo tráthnóna. Ins na cluichí eile ansan tá an Mhí le hArd Mhacha, Port Láirge agus an Ghaillimh nach gcuirfidh isteach ná amach ar an dícháiliú nó fanacht sa roinn agus ansan Áth Cliath agus Corcaigh an cluiche deireanach. Más ea, an-chuid ag brath ar an gcoimhlint áirithe seo tráthnóna. Buntáiste baile ag Cill Dara agus tá slua mór áitiúil tar éis teacht isteach. Go deimhin tá carrchlós nua oscailte ins an pháirc atá taobh leis an áit anseo agus an seastán lán b'fhéidir 40 nóiméad roimh thús an chluiche agus slua maith seasta ar an dá thaobh dúinn anseo chomh maith freisin. Féachaint ar na cluichí, bhuel, Cill Dara, comhscór an chéad lá i gcoinne Chorcaí, 2, 7 le 1, 10, ach ansan bhí 3 cailliúint as a chéile acu, i gcoinne Ard Mhacha, scrios i gcoinne na Gaillimhe, 11 cúilín eatarthu, agus ansan in aghaidh Átha Cliath, 3 chúilín mar fharasbarr ag Áth Cliath, ach ansan bua cinniúnach i gcoinne Chontae na Mí, 4, 8 an tráthnóna sin i gcoinne 1, 10, 7 gcúilín eatarthu, agus ansan an babhta deireanach an tseachtain seo caite i nDún Garbhán, bhí comhscór acu le Port Láirge. Bhí cúl déanach go deimhin an tráthnóna sin ag Port Láirge, 1, 13 le 2, 10. Tá an rud céanna tar éis tarlú do Chiarraí, go maith in paistí agus ansan an trí chluiche deireanach áfach caillte acu i gcoinne Chorcaí, an Ghaillimh agus Ard Mhacha a fhágann fé bhrú anso tráthnóna. Anois an slua ag seasamh in ómós don amhrán náisiúnta. Sin a Fianna Fáil atá faoi gheall ag Éireann, buíon dár slua a bhí na rangaí cúil. Faoi bhord seantíre sinsir fosta, ní fhágfar faoin tír ná faoin tráth anocht a théann sa bhairne a bhfuil le gan ar gcéill chun báis nó saoil. Le gan a scréach faoi lámach na bpiléar. Seo libh coinnigh arán na Mí. Sea, ana leagan den amhrán náisiúnta anso. Tá slua deas bailithe isteach. Seo cluiche tábhachtach, an ceann deireanach i mBabhta 7 ansan. Cill Dara agus Ciarraí, an réiteoir tráthnóna, sin é fear chontae na hIarmhí ó Bhaile an Mhuilinn, sin é Paul McCaughey agus é nach mór réidh anois le tús a chur leis an gcoimhlint áirithe seo. Mar a bhí mé a rá, an cluiche seo thar a bheith tábhachtach don dá thaobh má theastaíonn uathu fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn agus tá mé cinnte go bhfuil an dá thaobh ag iarraidh an sprioc sin a bheith acu. Na bainisteoirí ón dá thaobh, dar ndóigh, ag faire go géar ar chúrsaí. Pat Sullivan an tarna bliain dó siúd i gceannas ar Chill Dara agus díreach cosúil le Pat Sullivan, an tarna bliain ag Mark Burke i gceannas ar Chiarraí agus, bhuel, tá an ullmhúchán ar fad déanta ag an staid áirithe seo. Anois nó riamh don dá thaobh. 60 nóiméad, sin uile, ní bheidh aon am breise nó aon ní mar sin. Agus, bhuel, an fhoireann áitiúil, Cill Dara fós i gciorcal ansan ar thaobh na láimhe clé, ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí, is dócha, ag féachaint ar an form ag teacht isteach anso, comhscór an tseachtain seo caite agus bua i gcoinne na Mí ag Cill Dara agus ansan ag Ciarraí, 3 chluiche caillte as a chéile i gcoinne Chorcaí, an Ghaillimh agus Ard Mhacha. B'fhéidir go neosfaidh sé sin cá bhfuil an svae ag teacht isteach dtí'n cluiche áirithe seo agus gur le Cill Dara b'fhéidir go mbeadh, ach dar ndóigh Ciarraí an-láidir freisin nuair is gá. Comórtas sraithe b'fhéidir a bhí an-mhaith in paistí, rialacha nua tugtha isteach ach b'fhéidir le seachtainí beaga anuas é soiléir gur Corcaigh agus an Ghaillimh a bheidh ag dul ar aghaidh dtí'n cluiche ceannais agus spéisiúil gurb iad san an dá fhoireann a bhí ins an cluiche ceannais i Roinn 2 anuraidh agus iad cáilithe dtí cluiche ceannais na bliana seo. Ciarraí anois ón tús. Smachtaithe go deas ansan agus athrú eile ansan Leah McMahon istigh ón tús ach an ceann san ag dul ina coinne siúd agus más ea deis ag Cill Dara an ceann mear a thógaint ansan, an preab coise mear tógtha agus cím go bhfuil athrú déanta chomh maith Jessica Harney istigh do Chill Dara. Anois beidh siad ag iarraidh tús bríomhar a chur le cúrsaí ansan más féidir. Tá cóir láidir gaoithe ach ag séideadh trasna na páirce isteach chugainn níos mó ná aon rud eile. Seachas a bheith ag taobhú le ceann de na foirne. Deis ansan ag Cill Dara agus Gillian Wheeler. Ceann cliste oibrithe tríd ach clúdach maith thar n-ais ansan ag Ciarraí agus deis é sin a ghlanadh. An dá thaobh ag prepáil agus ag ullmhú sa pháirc taobh thiar dúinn ansan dar ndóigh. Ionad barr feabhais ar fad atá anso in Páirc Manguard Plus agus tá ceithre pháirc ar a laghad anso. Ardchaighdeán iontu agus tuilshoilse ar gach aon cheann acu. Ciarraí anois ag lorg spáis ar an dtaobh thall. Smachtaithe go deas. Tríd ansan chomh fada le Ciara Wheeler. Ní Wheeler ach Niamh Ní Chonchúir ba cheart dom a rá anois. Ciarraí ag lorg na peile ansan tá Éabha Ní Laighin ó Chaisleán Ghriaire agus leath na páirce á úsáid ansan. Aoife Dillane. Ó Thrá Lí, dar ndóigh, Cumann na Staiceach. Anna Galvin arís. An obair cosanta le déanamh ag an staid seo ag Cill Dara. Ciarraí sa tóir ar shlí tríd ansan. B'fhéidir go bhfuil oscailtí agus brú ag dul tríd an-éasca ansan ach ag an deireadh, iarracht ó Aisling O'Connell ag titim gar isteach dtí lámh an chúl báire Rachel Fennan agus deis ag Cill Dara teacht arís. Más ea, an dá thaobh ag fáilt comharthaí sóirt a chéile anso, gan aon scór fós feicthe. Deis ansan más ea ag Ciarraí. Anois diaidh ar ndiaidh Cill Dara teacht amach. Mia Doherty. Roghnaithe teacht dtí an taobh seo áit atá an captaen, sin í Laoise Lenihan. Spás na páirce os a comhair amach ansan. Amach dtí an taobh agus smachtaithe go deas ansan ag Maya Doyle. Jessica Harney an turas seo. Fé bhrú, díreach coimeádtha laistigh den líne. Easpa tacaíocht ansan. Ag an deireadh, an pas tríd chomh fada le Aoife Rhatigan. Brú uirthi siúd. B'fhéidir go bhfuil deis ansan ar a gcéad scór. Aoife Rhatigan le hiarracht atá ard ach ag tuirlingt díreach. Gary Owen istigh ansan ag preabadh agus ag preabadh ach ag an deireadh tá clúdach maith ansan thar n-ais ag Ciarraí agus deis é sin a smachtú agus a ghlanadh. Anois Ciarraí ag teacht amach arís ag iarraidh é a dhul thar n-ais do Chill Dara. Tá Lisa Shaw. Obair mhaith ansan ag Ciarraí ansan. Lucht bainistíochta Chiarraí ansan ag liúirigh isteach. Mark Burke ag cur treoracha isteach ón dtaobhlíne. Seo amach anois Aoife Dillane. Ag deireadh tá seans ansan Caoimhe Evans agus Anna Galvin. Iad ag iarraidh go rachaidh Kelly Enright isteach, sin an rud atá le reachtaint ansan ach ag an deireadh, gearrtha amach go héifeachtach ag Cill Dara agus deis é sin a ghlanadh amach chomh fada leis an gcaptaen arís, sin í Laoise Lenihan. An dá thaobh. thaobh fós ag socrú isteach sa choimhlint áirithe seo. Seans ansan ag Jessica Harney. Aoife Murnane ó Mhá Nuad. Luas aici siúd go cinnte. Murnane fós ag dul. Lámh in airde ag an réiteoir. Buntáiste tugtha ach tá Jessica Harney plúchta istigh ansan agus réiteoir cliste ansan. An buntáiste tugtha. Níor tháinig aon ní as agus le teacht thar n-ais anois agus an cic saor le teacht ag Cill Dara. Deis ar a gcéad scór anso tráthnóna. An líne bán tarraingthe ansan agus an seans ag Aoife Rhatigan. Fuair sí sé chúilín an tseachtain seo caite i gcoinne Phort Láirge, 4 ceann ag teacht ó chiceanna saora. Anois deis anso leis an gcéad scór ag Rhatigan. Leis an deasóg, an ceann seo treoraithe isteach, tá an maor ag dul don bhrat, más ea, an chéad scór aimsithe ag Cill Dara agus ag Rhatigan. Iad sásta an cuntas a bheith oscailte anseo. Leis an buntáiste thar n-ais ag Cill Dara ach an réiteoir chun é sin a ghlaoch thar n-ais ag an deireadh. Níor thaistil an ceann san fada go leor. Rud éigin feicthe ansan chomh maith ag an réiteoir ag labhairt le duine éigint ach fágann sé deis éasca go maith arís ag Aoife Rhatigan. Tá taithí an cic seo aici agus an ceann deireanach an spota céanna ag gabháil leis. Deis ar scór eile ag Cill Dara an ceann san leis an deasóg arís agus ag taisteal. Sea, tá sé aici, 2 cheann as a chéile más ea ag Cill Dara. Agus arís tháinig sé sin ar shlí ó bhotún le cic amach Chiarraí. 2 ceann anois ag Aoife Rhatigan. Agus, bhuel, beidh lucht bainistíochta Chill Dara atá thíos fúm, Pat Sullivan agus Noel O'Connor breá sásta leis an tús go dtí seo. Anois Ciarraí ag lorg scór chun iad a shocrú anseo. Ach chomh fada le Caoimhe Evans. Anna Galvin anois ag teacht isteach san imirt. Faire amach ansan á dhéanamh ag Cill Dara. Oscailtí ar an dtaobh thall. Ciarraí anois ar an dtaobh thall agus deacrachtaí teacht isteach. Cosaint an-mhaith go dtí seo ag Cill Dara agus cinnte ansan, Ciarraí brúite lasmuigh den líne 5 mhéadar is 40. Deis i gcónaí ansan ag Síofra O'Shea. Sin í an captaen. Fuair sí 2-2 i gcoinne Ard Mhacha an tseachtain seo caite ach díshealbhú den chéad scoth ansan ag Cill Dara agus arís iad ag taispeáint go maith ón tús anso tráthnóna. Bhí mé ag labhairt le roghnóir níos túisce agus dúirt sé tá an pheil go cinnte go maith iontu ach, bhuel, níl aon cheist nach b'fhéidir misneach an rud is mó a theastaíonn uathu agus go dtí seo, tús maith curtha le cúrsaí. Seo chugainn arís Gillian Wheeler. Comhroinnt níos fearr go dtí seo ag Cill Dara. Seans ansan ag Doyle. Beirt gar di. An pas isteach chomh fada le Aoife Rhatigan. 2 chúilín ó chiceanna saora go dtí seo. An ceann san ag taisteal agus tá sárchúilín aimsithe ansan ag Aoife Rhatigan. An tríú cúilín aici siúd agus, bhuel, bhí brú uirthi leis an gceann áirithe san ach sárchríoch ag an deireadh. 3 chúilín anois ag Cill Dara gan aon scór fós ag na cuairteoirí. Anois an cic amach sin, bhuel, stoptha mar tá cóir leighis á cur ar thosaí Chiarraí ar an dtaobh eile na páirce. Ach mar a chonaiceamar ansan, obair iontach ansan agus, bhuel, sár-chríoch ag an deireadh ag Rhatigan. Cic amach tógtha, gairid go maith. Anois Leah McMahon ós na Crócaigh. Ciarraí fós sa tóir ar a gcéad scór anseo. Bíonn siad ag imirt go maith an paistí. Tá mé cinnte go mbeidh siad ag lorg taispeántas maith anois sa cluiche deireanach ins an comórtas, sraith chomórtas na Mumhan dar ndóigh, tosnú i gceann cúpla seachtain. O'Shea arís. Rogha de bheirt ins an lár agus deis anois ag Aisling O'Connell. Dul ó dhuine go duine ach b'fhéidir go bhfuil oscailtí istigh ansan. Cinnte ansan sárchosaint arís ag Cill Dara agus tar éis deis maith a bheith istigh ansan ag Ciarraí, é sin glanta agus deis babhta amháin eile ag Cill Dara teacht amach agus obair mhaith ansan arís ag Gillian Wheeler. Gar don líne, beidh sé sin i bhfabhar Chiarraí. 8 nóiméad caite, 3 chúilín ag Cill Dara, Ciarraí fós ag fanacht ar a gcéad scór. B'fhéidir go bhfuil deis anois ag Aisling O'Connell. Oscailtí anois agus lasmuigh anseo tá Niamh Ní Chonchúir ó Chorca Dhuibhne fós ag dul isteach deis uillinn ag teacht níos géire i gcónaí ach é sin trasna an chúil ag an deireadh agus imithe ar chlé. An chéad seans ar fóraoil ansan ach seans maith a bhí ansan go cinnte. Agus iarracht ar strae, bean Chill Dara sínte ansan amuigh i lár páirce agus beidh cóir leighis ag teastáil uaithi siúd. Réiteoir ag lorg an cic amach a bheith tógtha. Tá bean fós sínte taobh thiar de ansan. Cic maith ansan. Smachtaithe go deas ag Ciarraí agus ag Deirdre Kearney. Fós ag dul, an tacaíocht ann ag an deireadh. Anois Niamh Ní Chonchúir, an deis deireanach díreach ar clé aici. Kearney arís. Anna Galvin anois ag lorg slí éigin tríd ansan. Ba bhreá le Ciarraí scór a aimsiú. 10 nóiméad beagnach caite anseo. 3 chúilín luath ag Aoife Rhatigan agus Cill Dara. Anois an taobh seo páirce tá Caoimhe Evans ag lorg na peile. Lasmuigh di ansan tá Niamh Ní Chonchúir. Roghnaithe dul isteach sa lár agus Niamh Carmody thar n-ais arís. Tá bean Chill Dara fós sínte ansan. Athéis ní minic a tharlaíonn sé go mbíonn duine sínte agus imirt ag leanúint ar aghaidh fé mar atá ach sin mar atá. O'Connell. Ceann maith ansan, smachtaithe go deas ag Caoimhe Evans. B'fhéidir go bhfuil deis ag Niamh Ní Chonchúir an ceann san arís ach cinneadh ag an gcúl báire ligean dó sin dul ar strae. 2 ceann anois ar fóraoil acu agus ag an deireadh ar fóraoil arís ansan. Ansan imithe thar an líne arís ach i bhfabhar Chiarraí a bheidh. Tacaíocht ag teastáil ansan ó Chiarraí. Obair mhaith á dhéanamh ag Deirdre Kearney an lánchúlaí. Preab coise agus imeartha ansan. An ghrian ag bagairt teacht amach anseo. ar Pháirc Manguard Plus. Seo chugainn deis anois ag Ciarraí. Cúpla deis ar scóranna ar strae acu. Róisín Rahilly. Dul isteach sa chúinne ansan ach tiocfaidh sí thar n-ais ag an deireadh dtí Niamh Ní Chonchúir. An-chosaint go dtí seo ag Cill Dara ach oscailtí ansan agus Rahilly fós ag dul isteach. Pas cliste dtí an lántosaí. Oscailtí! Deis ag Ciarraí ar chúl agus Danielle O'Leary ansan ag an deireadh. Cruthaithe roimhe sin ag Róisín Rahilly. Ach sin tús maith ansan anois ag Ciarraí. Bhíodar ag fanacht air sin. 11 nóiméad gan scór. Tá sé acu ag an deireadh agus cúl thar a bheith cinniúnach tar éis seilbh ar fad, gabh leis, ag Cill Dara agus 3 chúilín luath. Táimid cothrom don gcéad bhabhta. Cúl maith ansan ag Danielle O'Leary. Spreagfaidh sé sin Ciarraí go cinnte. Anois ar an dtaobh eile, láithreach bonn, tá Cill Dara ag iarraidh é sin a fhreagairt le scór más féidir. Triúr ó Chiarraí ag iarraidh an pheil a dh'fháilt thar n-ais. Céimeanna sa mbreis, a deir an réiteoir. Agus ciallaíonn sé sin an buntáiste thar n-ais ag Ciarraí. Tá misneach ag teacht isteach ina gcuid imeartha go cinnte anois. Pat Sullivan thíos fúm ansan, níl sé sásta leis an iarracht le cúpla nóiméad anuas óna chuid imreoirí. Tarna bliain i gceannas, dar ndóigh bhí sé fé dhó i gceannas ar Phort Láirge. Anois teacht amach ansan tá Eilís Lynch. Sna Deasúnaigh in Oileán Chiarraí. Cén tú ansan go bhfuil an misneach ag teacht diaidh ar ndiaidh ag Ciarraí agus an cúl sin tar éis 11 nóiméad ag Daniel O'Leary tar éis iad a chothromú anso i bPáirc Manguard Plus. Seans anois arís ag Eilís Lynch. Is breá leis na cosantóirí seo teacht chun tosaigh go dtí an bhean a d'aimsigh an cúl, O'Leary. Uillinn ag teacht róghéar agus roghnaithe dul thar n-ais babhta amháin eile go dtí Lynch. Niamh Ní Chonchúir. Pasanna gairide ach seilbh coimeádaithe. Captaen thar n-ais ansan dtí Lynch babhta amháin eile. Aisling O'Connell. Ciarraí anois diaidh ar ndiaidh ag socrú isteach san imirt anseo. O'Connell arís. 5 nóiméad ón scór deireanach ag Cill Dara. Cúl aimsithe ó shin ag Ciarraí. Go mór thar n-ais ins an imirt. Caoimhe Evans. Dtí Danielle O'Leary arís. Contúirt ag baint leis na tosaithe, níl aon cheist nuair a bhíonn siad ag imirt ar lá maith. Niamh Ní Chonchúir arís. Cén tú ansan? An-fhaire á dhéanamh ag Cill Dara chun iad a choimeád amuigh. Agus roghnaithe dul dtí'n taobh thall. Gan aon deis ar iarracht 2 phointe go dtí seo. O'Connell arís. Ag lorg slí éigin tríd. Thar n-ais ansan dtí'n bhean lár páirce, Carmody. Cinnte ansan, deacair ag duine éigin tabhairt fé scór. Anois, isteach chomh fada le Danielle O'Leary arís, sin í an bhean contúirteach, b'fhéidir go bhfuil oscailtí arís istigh ansan agus an ceann seo treoraithe laistigh den chuaille, más ea, sin 1-1 ag an lántosaí O'Leary agus deacrachtaí ansan ag Cill Dara í a smachtú, ardscór arís ag Ciarraí. Athrú anois le bheith déanta cheana féin ag tús na himeartha ag Cill Dara agus Róisín Forde ó Mhá Nuad ar tí teacht isteach don chic amach imithe ar strae. Ciarraí anois in uachtar ar fud na háite, smachtaithe go deas istigh ansan ag Leah McMahon. Cosantóirí Chiarraí anois ar fud na háite. Síofra O'Shea thar n-ais. Rogha d'imreoirí chun tabhairt fé scór agus tá ceann eile treoraithe thar an trasnán ansan. Seo paiste glórmhar go cinnte anois ag Ciarraí agus an ceann san ag Éabha Ní Laighin. An t-athrú déanta ansan ag Cill Dara uimhir a 20 ag teacht isteach in ionad 27 más ea Jessica Harnan ní bhfada mhair sí. An scór san ag Aoibhe Ní Laighin. Más ea, athrú luath déanta ansan ag Pat Sullivan. Ciarraí gafa cúilín chun tosaigh agus ceathrú uaire beagnach caite. Sin 1-2 as a chéile aimsithe ag Ciarraí anseo. Tá siad i gceannas anois. Cic amach eile buaite ansan go snasta ag Niamh Ní Chonchúir. Tar éis tús maith ag Cill Dara gan aon deiseanna acu teacht ar an scóráil le cúpla nóiméad anuas agus beidh díomá orthu go cinnte leis sin. Tráthnóna ag feabhsú, bhí an ghaoth thar a bheith láidir níos túisce. Tar éis ciúnú beagáinín ach ag séideadh b'fhéidir trasna na páirce níos mó ná aon ní anseo. Danielle O'Leary arís. Cúl agus cúilín aimsithe aici. Cinnte ansan an creideamh atá ag teacht thar n-ais do Chiarraí. Niamh Carmody go cliste isteach ansan ach brú é sin a choimeád. Déanta go maith ag Aoife Dillane ag an deireadh agus ciallmhar teacht thar n-ais anois go dtí Danielle O'Leary. Ag stiúrú an-chuid cúrsaí istigh ansan. Arís iad ag bogadh i bhfad níos fearr. Seo deis ag Aisling O'Connell. Fós ag dul, deacrachtaí an pheil a choimeád. Easpa tacaíocht ansan áfach di. Agus ag an deireadh tá Cill Dara ábalta é sin a smachtú tré Ruth Sargent. Ag an deireadh tá an cic saor amach tugtha agus ceann mear arís ag Cill Dara. Cinnte seo ceann de na rialacha nua atá tar éis luas breise a chur isteach sa chluiche gan cheist. Gillian Wheeler. Anois Ciara Wheeler. Scór ag teastáil díreach chun Cill Dara a shocrú agus oscailtí, b'fhéidir go bhfuil seans ansan ag Aoife Ratigan. Trasna an chúil ach an deis tabhairt fé atá anois. Iarracht atá ard ach ag an deireadh ar clé agus ar fóraoil an chéad seans atá caillte ag Cill Dara. Ach cinnte ansan contúirt nuair a thagann siad chun tosaigh. Ana-luas ins na tosaithe siúd freisin. Ach ar chlár na scór Ciarraí fós in uachtar anseo. Cur isteach ansan, díreach in aice leis an réiteoir, sin é fear na hIarmhí, Paul McCaughey. Ciarraí ábalta spás a chruthú i bhfad níos fearr anois le tamaillín anuas. Leah McMahon. Anois Caoimhe Evans. Agus an aimsigh 1-1 Danielle O'Leary. Crot Ciarraí i bhfad níos fearr le 10 nóiméad anuas agus Niamh Ní Chonchúir ag gearradh tríd ansan, triúr ag teacht amach chun í a stopadh. Thar n-ais go dtí Niamh Ní Chonchúir agus, bhuel, an ceann seo, ó, an cúl báire fé bhrú ansan, déanta go maith ag an deireadh ag Rachel Fenton agus, bhuel, braithfidh sí an ceann san, smachtaithe aici ag an deireadh agus brú ansan ar Chill Dara an ceann san a ghlanadh. Anois, amach chomh fada leis an mbean atá díreach istigh, Róisín Forde ó Mhá Nuad. Sin ceann cliste isteach sa chúinne. Obair le déanamh áfach ag Aoife Murnane é a smachtú. Tá sé aici anois, ag ciorclú isteach. B'fhéidir go bhfuil deis ansan ag Cill Dara an pheil leath caillte. B'fhéidir go mbeidh an tarna seans ansan aici dul ó dhuine go duine ansan. Deacrachtaí é a smachtú. Tá sé thar n-ais ag Cill Dara ach arís brú ag teacht ó Chiarraí. Lisa Shaw. Anois Molly Aspel. 2 chúilín an tseachtain seo caite. Iarracht ard ag teacht isteach ansan agus tá an maor sásta. Más ea, sin scór maith ansan ag Cill Dara. Ceann a theastaigh ansan. Go deimhin an chéad cheann le 11 nóiméad agus Molly Aspel ag aimsiú. cothrom don tarna bhabhta. Cill Dara ag teacht arís. Spreagfaidh an ceann san iad go cinnte b'fhéidir. Thar n-ais chomh fada le Aoife Rhatigan, 3 chúilín luach aici siúd. Tá ceann eile ansan ag Rhatigan. Tá sí istigh léi féin go cinnte anso tráthnóna. Ardscór ag Rhatigan. Agus, bhuel, sin í an duine is contúirtí go cinnte ag Cill Dara. 2 cheann in imeacht nóiméad agus, bhuel, beidh siad breá sásta leis sin. Cothrom, 5 chúilín i gcoinne 1, 2. Arís, brú ar Chiarraí leis na ciceanna amach, an ceann san imithe isteach agus críochnaithe ins an cúl. Botún ansan, Rhatigan ar fheabhas an domhan go dtí seo ag Cill Dara agus i bpreab na súl tá an cluiche seo aistrithe. Sin cúl agus 2 chúilín in imeacht 2 nóiméad ag Cill Dara agus Ciarraí fé bhrú go cinnte leis na ciceanna amach san. Cúl ana-thábhachtach ar fad ag Cill Dara. Anois brú ar Chiarraí leis an gcic amach seo. Ceann san ag taisteal. Lámh curtha léi ansan ag Anna Galvin. 1, 5 le 1, 2. Cluiche ag aistriú ó thaobh taobh na páirce anseo. Anois Ciarraí sa tóir ar scór tar éis an ceann san a ghéilleadh. Teacht amach ansan ag cabhrú tá Danielle O'Leary. Tar éis tréimhse go raibh Ciarraí ag féachaint go maith, tá siad tar éis cúl agus 2 chúilín a ghéilleadh ansan. Agus Cill Dara sásta leis an taispeántas le cúpla nóiméad anuas go cinnte. Tacaíocht ag an deireadh ansan ag teacht ó Caoimhe Evans. Deacrachtaí ansan ag Ciarraí dul chun cinn a dhéanamh ach an réiteoir chun an cic saor a bhronnadh ag an deireadh. Tógtha go mear ag Ciarraí, b'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan agus seans ar chúl eile má leanann siad leo. Ag an deireadh sásta dul thar n-ais. Cinntiú ansan lámh in airde, bhí sé sin mídhleathach. Díreach in aice leis an réiteoir agus ciallaíonn sé sin seans éasca anois le teacht cóir leighis ag teastáil ó bhean Chiarraí freisin. Ach deis anois ar Chiarraí teacht thar n-ais agus, bhuel, tar éis an cúl sin a ghéilleadh, bí cinnte go mbeidh siad ag lorg scór dá gcuid féin anseo anois. Moill fós ansan agus cóir leighis ag teastáil. Ag an deireadh, tá an deis le teacht go dtí Síofra O'Shea. Gan aon scór fós tráthnóna, 2-2 aimsithe an tseachtain seo caite. Tá an ceann seo go maith laistigh dá cumais agus ba cheart go mbeadh sé seo treoraithe thar an trasnán agus an bhearna a laghdú go dtí péire. Tá sé sin déanta go snasta ansan. Chéad cheann ag an gcaptaen agus bean Ghaeil an Deiscirt. Péire eatarthu arís anseo. Cill Dara diaidh ar ndiaidh ag socrú thar n-ais ins an cluiche. Tar éis tús maith, shleamhnaíodar amach as ar feadh cúpla nóiméad ach cinnte le cúpla nóiméad anuas ag imirt i bhfad níos fearr agus níl aon cheist, tá na tosaithe seo ábalta scóranna a aimsiú ach seilbh a chur isteach chucu. Brú ansan an réiteoir ag ligint don imirt trasna na páirce chomh fada le Molly Aspel. Cúilín maith aici níos túisce agus arís captaen ansan Laoise Lenihan ag brú chun tosaigh. Anois deis ag Hazel McLaughlin. An pas sin beagáinín iomarcach, obair le déanamh ansan áfach. É a choimeád laistigh. Níl ann ach an tarna ceann atá imithe ar fóraoil ach deis maith ansan caillte ag Cill Dara. Anois an cic amach seo le smachtú díreach thíos fúinn ag Ciarraí ag an deireadh agus déanta go maith ag Anna Galvin. Niamh Ní Chonchúir. Céad leath atá taitneamhach go maith go cinnte go dtí seo. An-chuid ag brath ar an gceann áirithe agus an dá thaobh fíochmhar chun fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn. Cinnteoidh bua anseo tráthnóna. É sin agus dar ndóigh beimid ag brath ar thorthaí eile chomh maith, an cluichí eile. Go leor cluichí ar siúl ar an lá deireanach den Sraith Lidl 2026. Ciarraí arís ansan tré Éabha Ní Laighin. Anois Leah McMahon go dtí an taobh seo. Niamh Ní Chonchúir. Anois Róisín Rahilly ag bogadh chun tosaigh. Ise dar ndóigh a chruthaigh an cúl. Uillinn géar go maith ag Síofra O'Shea. Tá Cill Dara ag coimeád smacht maith uirthi go dtí seo tráthnóna. Anois deis arís ag Niamh Ní Chonchúir. Spás anois b'fhéidir ag Róisín Rahilly. Cill Dara ag teacht amach ansan ina n-uimhir chun í a stopadh ach ag an deireadh Ní Chonchúir arís. Pat Sullivan ag lorg isteach go bhfuil siad ag déanamh go maith ó thaobh cosanta anseo agus tá deacrachtaí ag Ciarraí tabhairt fé scór thar n-ais dtí Niamh Ní Chonchúir. Seilbh acu anois le geall le 90 soicind nó níos mó. Pasanna gairide isteach chomh fada le Caoimhe Evans amach dtí'n taobh seo agus Carmody. Niamh Carmody ag féachaint ar na roghanna. Pas gairid go dtí Síofra O'Shea. Deis aici siúd. Bhí sí corradh dá mbuille ansan gan cheist. Agus deis díreach os comhair an chúil O'Shea sínte ansan ach beidh cic saor éasca le teacht ag Ciarraí. Cóir leighis fós ag teastáil ansan agus tá bean Chill Dara imithe isteach dtí bosca na bpeacaí chomh maith. Sin í an captaen Laoise Lenihan. Más ea beidh sí taobh le 14 go dtí deireadh an chéad leatha agus písín den tarna leath chomh maith don eachtra sin le Síofra O'Shea. Tá O'Shea thar n-ais ar na cosa agus ciallaíonn sé sin anois go mbeidh an cic saor le tógaint aici féin. Cúl agus cúig chúilín ag Cill Dara, 1, 3 ag Ciarraí ach deis an bhearna sin a laghdú ag Síofra O'Shea. Í féin a bhí sínte ach thar n-ais ar na cosa agus ábalta an cic saor seo a thógaint gan straon ar bith. Sin 2 chic saor as a chéile ag O'Shea agus ciallaíonn sé nach bhfuil eatarthu ach aon chúl amháin, cúilín amháin anseo, babhta amháin eile. Anois tá buntáiste ó thaobh uimhreacha ag Ciarraí, cuimhnigh. Cic amach ard ansan, smachtaithe go hálainn ar fad ansan ag Alannah Prizeman. Ach glaoite thar n-ais ag an réiteoir. Bhí sé ag iarraidh é a chur ar aghaidh go mear ach réiteoir á rá go bhfuil an cic le dul thar n-ais. Sár-cheannaireacht ansan a deir bainisteoir Pat Sullivan le Alannah Prizeman. Chuaigh sí in airde sna fraiceanna sin a smachtú agus anois tá cic saor éasca le teacht ag Cill Dara chun an farasbarr sin a mhéadú písín eile. Seo ar an líne 13 mhéadar ní bheidh deacrachtaí rómhór ag Aoife Rhatigan. Tá 1-3 aimsithe go dtí seo tráthnóna aici. Ardthaispeántas céad leatha. 1-4 anois aici. Ar fheabhas ar fad. Sin de bharr sárú rialacha agus gan go leor imreoirí thar n-ais ag Ciarraí. Tá cnach orthu ansan leis an gcinneadh ach an ceart leis na hoifigigh anseo. 1-6 le 1-4. An ghrian go hálainn amach anseo anois. Bhí báisteach agus gaoth thar a bheith láidir níos túisce ach é sin glanta agus slua mór cnuasaithe isteach anseo go dtí Páirc Manguard Plus don chluiche fíorthábhachtach seo. Ciarraí tré Aoife Dillane. Anois Niamh Carmody, ba bhreá le Ciarraí scór nó dhó a aimsiú sula raghaidh siad isteach sna seomraí feistis. Pat Sullivan á rá ansan leis an maor go raibh sonc déanach curtha isteach ansan. Go leor ag brath ar an gcluiche áirithe seo tráthnóna. Seo chugainn Caoimhe Evans. Aisling O'Connell. Anna Galvin arís. Go leor taithí ag an-chuid dos na himreoirí seo ó Chiarraí, dar ndóigh Craobh na hÉireann 2024 tugtha leo. Niamh Ní Chearmada babhta amháin eile. Cinnte ansan, tá an-obair á dhéanamh sna cosantóirí ag Cill Dara anseo tráthnóna. Gan mórán deiseanna thart do Chiarraí sleamhnú tríd, b'fhéidir go bhfuil deis sní tríd leis an gceann áirithe seo arís. Tá Aisling O'Connell ag glaoch na peile. Taispeáint go maith ón tús. Laistigh di ansan tá Caoimhe Evans. Arís, faire agus cosaint an-mhaith ag Cill Dara. Iad brúite amach aon bhabhta amháin eile. An-bhrú ar fad ag teacht ó Chill Dara. Gan aon chalaois i gcéill ansan. Agus Ciarraí ag lorg slí tríd aon bhabhta amháin eile. Deis anois b'fhéidir ag Caoimhe Evans. Pas cliste agus spás cruthaithe b'fhéidir laistigh ansan thar n-ais dtí Evans. Arís, deacrachtaí ag duine tabhairt fé scór anso. Spás ar an dtaobh eile anois ach obair le déanamh é sin a smachtú ag Aisling O'Connell ó Scortach a' Ghleanna. B'fhéidir go bhfuil an deis ag teacht ag Niamh Ní Chonchúir. Ceann gairid, Ciarraí b'fhéidir sa tóir ar chúl eile. Ag an deireadh tá sé sin curtha isteach agus thar an trasnán ag an deireadh ag Leah McMahon. B'fhéidir go raibh leathsheans ansan ar chúl. Beidh Ciarraí sásta an cúilín a bheith acu. Obair mhaith ansan ag McMahon. An bhearna is lú idir na foirne, aon bhabhta amháin eile. Calaois feicthe ansan agus an cic saor le teacht i bhfabhar Chill Dara. 2 nóiméad atá fágtha ar an gclog anso. Bhuel, sin ceist roimh Dillane. Róghar di ansan. A bheith curtha thar n-ais agus tógtha ar an tarna bhabhta ansan ag Róisín Forde. Anois Cill Dara b'fhéidir sa tóir ar scór amháin eile roimh leath am. An bhearna is lú idir na foirne an cluiche atá taitneamhach ach mar a bhíomar ag tuar ón tús, beag atá idir an dá fhoireann seo go cinnte. Deis ansan Gillian Wheeler, smachtaithe go deas istigh ansan ag Ciara Wheeler. Casann sí an ceann seo treoraithe isteach, b'fhéidir, cúilín an chluiche ansan ag Ciara Wheeler, ard-ghluaiseacht ansan agus Cill Dara ag críochnú le scór álainn ag an deireadh, péire eatarthu arís. Ceann san ag dul i bhfabhar Chiarraí. Nóiméad atá fágtha. Tá mé cinnte go mbeidh Ciarraí anois ag iarraidh an pheil a bhogadh agus tabhairt fé scór amháin eile más féidir. Bainisteoir ansan Mark Burke, ag faire go géar ar chúrsaí ansan. Beidh sé réasúnta sásta, bhí tréimhsí go rabhadar i gceannas ach ansan tréimhse b'fhéidir 3 nóiméad gur ghéilleadar cúl agus dhá chúilín, ní bheidh sé sásta leis sin ach deis anois ag Aoife Dillane ós na Stacaigh. Ar ais dtí'n lántosaí, Danielle O'Leary. Ach ag an deireadh tá an cúl báire ábalta sin a smachtú agus Rachel Fennan ó Bhaile Átha Í lena é a ghlanadh amach go dtí Hazel McLaughlin. Seo chugainn Cill Dara arís. Soicind sin eile atá fágtha anseo. 10 soicind ar an gclog agus mé ag faire ach tá cur isteach ansan feicthe ag an réiteoir. Seans b'fhéidir ag Danielle O'Leary. Ciarraí ach é sin, bhuel, níl sé smachtaithe ag Cill Dara. Deis más ea ag Ciarraí. Tá an bonnán séidthe agus leis sin deireadh leis an aicsean ins an chéad leath anseo i bPáirc Manguard Plus. An babhta deireanach anseo i Sraith Lidl Roinn 1 agus ag an mbriseadh, siad Cill Dara a bheidh ag dul isteach dtí sna seomraí feistis, 2 chúilín chun na maitheasa anseo, 1, 7 ag an mbriseadh ag Cill Dara, 1, 5 ag Ciarraí. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Beirt gar di, an pas isteach chomh fada le Aoife Rhatigan. 2 chúilín ó chiceanna saora go dtí seo, an ceann san ag taisteal agus tá sárchúilín aimsithe ansan ag Aoife Rhatigan, an tríú cúilín ag Cill Dara ach oscailtí ansan agus Rahilly fós ag dul isteach, pas cliste dtí an lántosaí, oscailtí, deis ag Ciarraí ar chúl agus Danielle O'Leary ansan ag an deireadh. Danielle O'Leary arís, sin í an bhean contúirteach, b'fhéidir go bhfuil oscailtí arís istigh ansan agus an ceann seo treoraithe laistigh den chuaille, más ea sin 1, 1. Síofra O'Shea thar n-ais. Rogha d'imreoirí chun tabhairt fé scór agus tá ceann eile treoraithe thar an trasnán ansan. Seo 2 chúilín an tseachtain seo caite. Iarracht ard ag teacht isteach ansan agus tá an maor sásta. Más ea, sin scór maith ansan. Cinnte b'fhéidir. Thar n-ais chomh fada le Aoife Rhatigan, 3 chúilín luach aici siúd. Tá ceann eile ansan ag Rhatigan. Tá sí istigh léi féin go cinnte anso tráthnóna. Arís, brú ar Chiarraí leis na ciceanna amach. An ceann san imithe isteach agus críochnaithe ins an chúl. Botún. Ceann gairid. Ciarraí b'fhéidir sa tóir ar chúl eile. Ag an deireadh tá sé sin curtha isteach agus thar an trasnán ag an deireadh ag Leah McMahon. Gillian Wheeler, smachtaithe go deas istigh ansan ag Ciara Wheeler. Casann sí an ceann seo treoir isteach b'fhéidir cúilín an chluiche ansan ag Ciara Wheeler, ardghluaiseacht ansan agus Cill Dara ag críochnú le. Anois Cill Dara díreach ag teacht thar n-ais amach ar barr Ciarraí amuigh, nóimint b'fhéidir rompu. Athrú ag an mbriseadh déanta Ciarraí uimhir 21 sin í Mary O'Connell ag teacht isteach in ionad Kelly Enright. Más ea, athrú déanta ansan ag an mbainistíocht fé stiúir Mark Burke ansan agus, bhuel, tá leathuair a chloig de pheil thar a bheith cinniúnach anso os ár gcomhair anso tráthnóna. Ag an mbriseadh, 2 chúilín idir na foirne anso. 1-7 ag Cill Dara, 1-5 ag Ciarraí. Ar ndóigh, an cúl, an chéad cheann, tháinig sé ó Danielle O'Leary do Chiarraí agus ansan Aoife Rhatigan, botún an chic amach, ceann 5 ar strae ansan ag Ciarraí. Cuimhnigh go bhfuil Laoise Lenihan fós i mbosca na bpeacaí ar feadh cúpla nóiméad eile. Fuair sí an cárta buí agus sé nóiméad fágtha sa chéad leath. An t-athrú sin ag an mbriseadh díreach curtha in iúl don lucht féachana. Kelly Enright tar éis an pháirc a dh'fhágaint agus isteach ina háit siúd, Mary O'Connell. Anois ón tús, Ciarraí tré Anna Galvin. Beidh siad ag iarraidh tús bríomhar a chur le cúrsaí ansan. Smachtaithe go deas istigh ansan ag Leah McMahon. Fuair sí cúilín maith sa chéad leath. Thar n-ais dtí Niamh Ní Chonchúir. Agus ag an deireadh, bhí Ciarraí breabhsach ar feadh tréimhse b'fhéidir 10 nóimint leathshlí tríd an chéad leath. Agus an críoch láidir arís ag Cill Dara. Seo chugainn Ciarraí arís. Smachtaithe go deas ag Danielle O'Leary. Cúl agus cúilín sa chéad leath aici. Í plúchta istigh ansan. Éiríonn léi an pas a thabhairt ag an deireadh amach chomh fada le Mary O'Connell. Tháinig sí isteach ar an mbriseadh agus tá an ceann san treoraithe thar an trasnán ansan ag an ionadaí. Scór maith ag O'Connell. Bainisteoir airím ansan thíos fúm, sin é Mark Burke, é sásta leis an gceann san. Cúilín arís idir na foirne anso. Ó thaobh clár na bpointí ag teacht isteach ansan, bhuel, sé phointe ag Ciarraí, 5 cinn ag Cill Dara. An-chuid ag brath ar an gcluiche áirithe seo tráthnóna agus cluichí eile freisin, an ceann seo tiomáinte isteach agus tá sé sin áfach imithe ar dheis agus ar fóraoil. Níl ann ach an tríú ceann. Tá imithe ar strae ag Ciarraí go dtí seo sa chluiche. Cic amach arís anois le teacht ó Rachel Fennan. An ghaoth sin ag séideadh b'fhéidir trasna na páirce níos mó ná aon rud eile anseo tráthnóna. Arís deacrachtaí leis an cic amach féin a bhuachaint ansan ag Cill Dara agus Ciarraí aon bhabhta amháin eile tré Síofra O'Shea, an captaen. 2 chic saor aimsithe aici sa chéad leath. Anna Galvin arís ag taispeáint go maith. Bhuel, sár-iarracht Gary Owen ansan. Ag tuirlingt, ag tuirlingt agus ag an deireadh, an preabadh thar n-ais ag Ciarraí. Iad ag féachaint contúirteach ag tús an dara leath. Deis ansan ag Síofra O'Shea agus ciallaíonn sé sin go bhfuil na foirne ar comhscór don tríú bhabhta. Scór maith arís, an tríú ceann atá aimsithe go dtí seo ag Síofra O'Shea. Más ea, sin 2 chúilín mar ag Ciarraí ag tús an tarna leath. Na foirne ar comhscór, 1-7 an taobh. Cic amach gairid an turas seo ag Rachel Fennan. Deacrachtaí ag Ciarraí chomh maith leis na ciceanna amach sa chéad leath ón gcúl céanna. Cill Dara anois sa tóir ar scór chun iad a shocrú. Deis ag Ciara Wheeler. Ionsaí a thosnú ansan agus pas go cliste isteach anso dtí Ruth Sargent. Beidh sos ag an dá thaobh tar éis an chluiche seo agus iad ag ullmhú do chomórtas Laighean agus comórtas na Mumhan agus ina dhiaidh sin Craobh na hÉireann. Obair mhaith ansan Cill Dara ach an fód seasta go maith ag Ciarraí. Brúite amach fada le Gillian Wheeler. Teacht i mbun cabhrach ansan do Ciara Wheeler. Mar chomhluadar ansan tá Niamh Carmody, Wheeler leis an bpas sin. Easpa tacaíochta b'fhéidir ansan ag Cill Dara ag an deireadh. Ar ndóigh feall a chur amach agus deis arís do Ciara Wheeler ionsaí eile a thosnú dóibh. Go dtí an lántosaí, sin í Maya Doyle. Doyle fós ag dul, beirt gar di. Gan éinne chun an pas a thabhairt agus ag an deireadh ráite ag an réiteoir go raibh cur isteach uirthi ceann mear tógtha ansan ag Doyle agus bhuel ag an deireadh níor cheadaigh an réiteoir an preab coise mar sin agus ciallaíonn sé sin go gcaithfidh sé dul thar n-ais agus an cic le bheith tógtha ag Aoife Rhatigan. Fuair sí 1-4 go deimhin ins an chéad leath agus ionadaí anois eile le teacht isteach, bhuel ní ionadaí ach go bhfuil Laoise Lenihan tar éis a 10 nóiméad a dhéanamh agus a chur di i mbosca na bpeacaí. Tá sé sin maite aici anois agus thar n-ais Cill Dara thar n-ais le cúigear agus an cic saor díreach os comhair an chúil ansan ag Aoife Rhatigan agus 1-5 anois aici siúd. Cuntas Chill Dara oscailte anois ins an tarna leath. Cic amach nach bhfuil thar moladh beirte, deis arís ansan ag Maya Doyle. Cill Dara tré Róisín Forde. Léite go maith ansan ag Ciarraí agus díshealbhú maith ansan acu. Brú ansan le teacht Ciara Wheeler. Díreach in aice leis an réiteoir, roinnt imreoirí in airde a chéile ansan agus an cic saor le dul ag an deireadh i bhfabhar Ciarraí. Tógtha go mear ansan ag Leah McMahon. Ach an réiteoir ag iarraidh uirthi ansan dul thar n-ais agus, bhuel, ní raibh ceachtar de na bainisteoirí sásta leis an gcinneadh áirithe san. Seo chugainn Mary O'Connell. Fuair sí cúilín maith nuair a tháinig sí isteach ag an mbriseadh. Idir dhá chomhairle cá raibh sí ach siar ag an deireadh. Is tiocfaidh sé thar n-ais ar an tarna iarracht ansan dtí Mary O'Connell. An-chuid ag brath ar an gcluiche áirithe seo tráthnóna. 3 phointe sraithe ar fáil dos na buaiteoirí, má bhíonn buaiteoir. Sleamhnú tríd ansan Róisín Rahilly, cur isteach uirthi siúd agus ceann mear tógtha arís. Danielle O'Leary, 1-1 sa chéad leath. Obair le déanamh é sin a smachtú, déanta go maith ag Caoimhe Evans. Fé bhrú leis an gcic áirithe seo, Caoimhe Evans áfach ar dheis agus ar fóraoil. 4 ceann de seansanna anois caillte ag Ciarraí. Anois an cic amach le teacht ó Rachel Fennan. Lorgóidh sí Maya Doyle. Bhí sí ag cruthú spáis agus go dtí an cuid seo den pháirc ar aon chuma atá an pheil ag teacht ach déanta go maith arís ansan ag Éabha Ní Laighin. Ciarraí láidir go maith anois le cúpla nóiméad anuas ón mbriseadh. An deis ag Síofra O'Shea, an captaen, agus tá sé sin treoraithe. Bhuel, níl aon bhrat imithe in airde. Ag an deireadh tá sea, bhí moill ansan ar an maor. Sea, aon phointe amháin. Bhí ceist an 2 phointe a bhí i gceist ach aon phointe amháin atá tugtha agus táimid cothrom don gceathrú bhabhta, 1, 8 an taobh. Ceithre chúilín anois ag O'Shea. An imirt anois ó cheann ceann na páirce. Slua mór tar éis bailiú isteach anseo dtí Páirc Mangold Plus. Ionad Barr Feabhais Chill Dara agus, bhuel, tá cluiche maith peile feicthe go dtí seo. Dá thaobh fíochmhar fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn. Niamh Nic Conchúir, bean Chorca Dhuibhne dar ndóigh. Cliste ó Anna Galvin. Spás cruthaithe b'fhéidir níos fearr ag Ciarraí le cúpla nóiméad anuas. Anois an obair cosanta babhta amháin eile le déanamh ag Cill Dara. Mark Burke ag iarraidh ar imreoirí brú chun tosaigh ansan. Deireadh tá sé sin Aisling O'Connell. An pheil leathchaillte, sunk foot ansan agus beidh cóir leighis ag teastáil ó bhean Chiarraí. Clog stadtha anseo agus, bhuel, insíonn sé dúinn go bhfuil 22 nóiméad agus 9 soicind fágtha anseo. Moill agus cóir leighis ag teastáil agus ag an deireadh an dá thaobh ábalta bloga misnigh a thógaint ar bord agus anáil a tharraingt ón mbriseadh. Tá an dá thaobh tar éis scóranna a aimsiú, 2 ceann maith ag Ciarraí, ceann amháin ag Aoife Rhatigan agus Cill Dara. An réiteoir díreach ag cinntiú dar ndóigh sin é fear na hIarmhí, Paul McCaughey ó Bhaile an Mhuilinn ag cinntiú go bhfuil gach duine go breá agus cic saor sin ag Ciarraí thar n-ais dtí Anna Galvin, an clog tosnaithe arís. Gaoth sin láidir go maith, b'fhéidir ag séideadh beagáinín níos mó i bhfabhar Ciarraí sa tarna leath. Bhí sé ag teacht níos mó trasna na páirce sa chéad leath ach ag féachaint amach ansan ar na bratacha i bhfabhar Chiarraí agus stad sé thar n-ais chomh fada le Aisling O'Connell. Síofra O'Shea anois, an captaen. Anna Galvin. Ais chomh fada le Caoimhe Evans. mé tógtha le cosaint Chill Dara anseo tráthnóna. Brú ansan ar Niamh Carmody, éiríonn léi an pheil a chur thar n-ais dtí Síofra O'Shea. Faire maith á dhéanamh ag Ruth Sargent ansan go dtí an taobh thall. B'fhéidir go bhfuil oscailtí agus deis ansan ag Aoife Dillane. Arís, faire agus cosaint an-mhaith ag Cill Dara anseo. Spás ar an dtaobh thall ag Niamh Ní Chonchúir. Cliste isteach ansan aici. Thar n-ais dtí Niamh Ní Chonchúir leis an deasóg, an ceann san ag taisteal! An maor sásta ag an deireadh. Laistigh den chuaille. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil Ciarraí gafa cúilín chun tosaigh arís. Dá ceann mear as a chéile ansan acu. Scór maith ag Ní Chonchúir. Babhta amháin eile Ciarraí ag teacht agus tá brú cinnte ar na ciceanna amach. Iarracht curtha isteach ansan ach lag-iarracht é sin áfach ó Niamh Carmody agus cúigiú ceann anois atá imithe ar strae ag Ciarraí. Deacrachtaí go cinnte anseo ag Cill Dara leis na ciceanna amach féin. Rachel Fennan ó Bhaile Átha Í arís. Ciarraí ag brú chun tosaigh mar a bheifeá ag súil. Seilbh ag Cill Dara agus déanta go maith thall ansan. Stracadh agus cur isteach agus an ceart ansan ag an réiteoir. Anois luas ag teastáil ó Chill Dara. Aoife Murnane. Oscailtí b'fhéidir anois ag Cill Dara. Fós ag dul an pheil fágtha ina diaidh áfach ansan agus ag an deireadh cosaint an-mhaith ag Ciarraí. Teacht amach ansan tá Aisling O'Connell. Anois rogha d'imreoirí ar a dtaobh amach dtí Aoife Dillane. Lasmuigh di siúd tá Caoimhe Evans agus anois deis ag Ciarraí dul ar an ionsaí babhta amháin eile. Ceart ansan ag an réiteoir, céimeanna sa mbreis tógtha ansan agus ceann mear tógtha ag Cill Dara. Seo chugainn an captaen Laoise Lenihan. Thar n-ais dtí Ciara Wheeler. Deis anois ag Maya Doyle. Féachaint ar na roghanna, Doyle fós le seilbh. Gan aon tacaíocht gar di ansan agus an pheil fágtha ansan agus díshealbhú maith ag Ciarraí. Rogha de thriúr chun é a smachtú. Deis ansan. Imithe ar strae ag Cill Dara. Beidh díomá orthu leis sin. Ansin seilbh thar n-ais aon uair amháin eile dos na Ciarraígh, na cuairteoirí. Goidte thar n-ais ag Cill Dara. Dá thaobh beagáinín scaoilte anois le cúpla nóiméad anuas. Cill Dara ag cuimhneamh ar athrú eile a dhéanamh ansan. Ach leanaimis leis an imirt. Go bhfuil deis ansan. Calaois feicthe ansan ag an réiteoir agus an cic saor más ea le teacht go dtí Cill Dara. Thar n-ais a théann siad chomh fada le Hazel McLaughlin. Cúilín amháin idir na foirne anseo. McLaughlin arís. Gillian Wheeler. Anois seo ceann contúirteach ag tuirlingt san áit contúirteach istigh. Smachtaithe go deas ag Cill Dara agus deis ar bháide agus sárchúl Alannah Prizeman! Bhuaigh sí é sin go snasta. Bhí beirt gar go maith di ach chas sí agus críoch den chéad scoth. Cúl iontach ar fad. Athrú chomh maith díreach déanta ag Cill Dara, uimhir 29 ag teacht isteach agus Lara Curran istigh in ionad Maya Doyle. Ach cúl ag Alannah Prizeman agus d'fhéadfadh sé sin a bheith cinniúnach ar fad. Cill Dara ansan, ceann contúirteach ar fad, a thuirling istigh, Prizeman le seilbh, bhí obair go leor le déanamh aici ach cúl den chéad scoth agus Cill Dara anois gafa dhá chúilín chun na maitheasa anseo. 2 8 le 1 in aghaidh. Freagra anois ag teastáil ó Chiarraí ar an dtaobh eile. Gearradh isteach ansan tá Leah McMahon. McMahon fós ag dul, gan éinne ag teacht chun cabhair a thabhairt di agus ag an deireadh, éasca ag Cill Dara sin a ghoid thar n-ais agus teacht babhta amháin eile. Tá mé cinnte go spreagfaidh an cúl sin iad. Cúl sa chéad leath ó Aoife Rhatigan agus an cúl díreach ansan ag Alannah Prizeman agus, bhuel, tá misneach anois ag teacht isteach san imirt ag Cill Dara anseo. Réiteoir ag iarraidh go rachfaí thar n-ais leis an gceann áirithe seo. Siar a rachaidh Gillian Wheeler leis an gceann seo. Thar n-ais go dtí Wheeler. Í fé bhrú ansan. Déanta go maith teacht amach leis an bpeil. Agus an fheadóg séidte ansan ag an deireadh an cic saor le teacht chúithi. Beagnach leathshlí tríd an tarna leath anso. Cúl sin cinniúnach go cinnte. 2 8 le 1 9. Ruth Sargent. Sin imithe ar strae éasca go maith ansan agus Ciarraí teacht tré Éabha Ní Laighin. Leis Niamh Carmody. Síos tríd an lár agus rogha lasmuigh an duine le seilbh anois ná Aoife Dillane. Is breá léi teacht chun tosaigh. Scór ag teastáil ó Chiarraí anois chun iad a shocrú. Isteach dtí Danielle O'Leary. Arís triúr ó Chill Dara ábalta é sin a smachtú agus ag an deireadh, cic saor ag teacht ina bhfabhar siúd. Nó bhfuil sé chun a chaitheamh in airde, seans liom gurb in cinneadh atá déanta anois, an pheil a chaitheamh isteach idir bheirt anseo. Cluiche taitneamhach, oscailte, an-chuid ag brath ar an líne don ceann áirithe seo tráthnóna. Arís, Cill Dara ag déanamh go maith ón gceann seo le Gillian Wheeler. Teacht amach ansan tá Mia Doherty. Lánchúlaí. Cuimhnigh an dá chluiche deireanach ag Cill Dara, bhí bua maith i gcoinne na Mí agus ansan comhscór ach cúl déanach ag Port Láirge an tseachtain seo caite ba chúis leis sin más ea. Iad ag dul réasúnta maith ag teacht isteach go dtí an cluiche anso tráthnóna agus ansan ar an dtaobh eile Ciarraí 3 cluiche as a chéile caillte. Spás amuigh ansan ag Róisín Forde agus deis, ó tháinig sé sin de chiumhais na bróige áfach ar dheis agus ar fóraoil agus níl Pat Sullivan pioc sásta leis an iarracht san ag iarraidh é a chur isteach d'Aoife Rhatigan a bhí sé. Athrú eile le bheith déanta anois ag Cill Dara i gceann soicind. Seo chugainn Ciarraí aon bhabhta amháin eile. Iad dhá chúilín chun deiridh anseo i bPáirc Manguard Plus na gréine. Caoimhe Evans. Leis go fad le Anna Galvin. Aisling O'Connell arís. Brú ar Niamh Nic Conchúir ag cur isteach uirthi le cos agus an ceann mear tógtha ansan arís ag Aisling O'Connell ag gearradh tríd. Brú anois ar Chill Dara b'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan an ceann seo íseal ag Danielle O'Leary an tarna iarracht agus tá sé sin imithe isteach sa líontán más ea leis an dorn. Cúl luachmhar ag Ciarraí ag staid cinniúnach agus iad anois atá gafa chun tosaigh. Aon bhabhta amháin eile. Athrú ag Cill Dara uimhir 23, Aisling Yrú, ag teacht isteach in ionad Lisa Shaw. Ach tá an cúl sin críochnaithe ag an deireadh le dorn isteach sa líontán. 2 9 le 2 8. Ciarraí anois, cúilín chun na maitheasa anseo. An obair istigh ag Danielle O'Leary arís. Agus brú arís leis an gcic amach san. Gach seilbh chomh tábhachtach agus tá sé buaite go maith ag Cill Dara. Na cuairteoirí chun tosaigh ansan. Calaois cinnte ansan agus arís an preab coise tógtha go mear. Ach den ionadaí díreach tagtha isteach ansan atá Aisling Yrú. Go dtí Ciara Wheeler. Scór anois ag teastáil ó Chill Dara. Ciarraí anois ag taobhú imreoirí le teacht isteach. Iarracht contúirteach eile arís isteach ansan dtí Ó, bhí deis maith ansan ag Ciara Wheeler ach stadaithe ag an deireadh ag Ciara Butler agus arís Cill Dara ag dul leis na hiarrachtaí arda san isteach dtí imeall na cearnóige ach an ceann seo léite agus glanta go maith ag Ciarraí. Dosaen nóiméad fágtha anseo. Aon chúilín amháin idir na foirne, an dá thaobh ag malartú tréimhsí i gceannas ansan. ón tús. Ciarraí tré Danielle O'Leary, an-chluiche ar fad imeartha aici siúd. Ceann seo beagnach thar n-ais ag Cill Dara, déanta go maith ag Ciarraí ag an deireadh. Seo chun Ciarraí aon bhabhta amháin eile. Obair le déanamh istigh ansan. É sin a smachtú agus b'fhéidir go bhfuil Cill Dara ábalta sin a dhul thar n-ais. Deireadh tá an réiteoir chun é a lorg é féin is dóigh liom. Tá beirt anois le teacht isteach do Chiarraí. Uimhir 19, Michaela Mulvihill ó Maigh Mheáin agus uimhir 20, Jaden Lucey. Niamh Nic Conchúir ag fágáil na páirce más ea. Agus Caoimhe Evans ag fágáil na páirce chomh maith. Más ea, cosa úra ag an staid seo an-thábhachtach don 10 nóiméad nó mar sin atá fágtha. Anois an réiteoir chun an ceann san a chaitheamh in airde, Paul McCaughey. Preabadh ag an deireadh thar n-ais ag Cill Dara agus an cic saor amach acu siúd. Tógtha go mear. Seo chugainn an t-ionadaí, Aisling Fhirthú. Fada le Róisín Ford ó Mhá Nuad. Aon chúilín amháin idir na foirne anseo. Deis ag Cill Dara. Ceann seo smachtaithe. Lara Curran. Scór ag teastáil chun cúrsaí a chothromú. Obair mhaith déanta ansan arís ag Aoife Murnane. Dul trasna bhí lámh ard ansan. Réiteoir ag scaoileadh léi. Ag an deireadh b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach. Glaoite thar n-ais ansan ag an réiteoir agus an cic saor le teacht ag Cill Dara agus ag Aoife Rhatigan aon bhabhta amháin eile. Leis an cic saor seo le bheith ag Aoife Rhatigan, scóráil maith aici siúd i rith an chluiche go dtí seo. Deis na foirne a chothromú don gcúigiú babhta anseo tráthnóna. Deacair iad a scarúint ón tús. Leis an ceann seo díreach os comhair an chúil. Tar éis a bheith cruinn go maith go dtí seo tráthnóna. Seo chun na foirne a thabhairt ar chomhscór aon bhabhta amháin eile. Bhuel, tá airdeach leis an gceann san. Ach coimeádta laistigh ar an líne ansan. Níl 's agam céard a bhí i gceist ansan leis an gceann árthach. Tá sé thar n-ais ag Cill Dara. Ní bheidh fonn ar Chiarraí calaois a ghéilleadh ansan. Ag an deireadh amach fada le Alana Prizeman. An pheil fágtha ina diaidh ansan, b'fhéidir go mbeidh an t-ádh leo agus Rhatigan arís amach dtí an taobh so. Tá siad ag oibriú go dian chun é sin a choimeád ach ní féidir leo agus an buntáiste thar n-ais ag an deireadh ag Ciarraí. Ag troid go deireadh atá an dá thaobh anso. Síofra O'Shea, an captaen. An ceann seo, bhuel, bhí sé laistigh den líne, shíl mise. Níl Pat Sullivan pioc sásta. Ciarraí fós ag dul. Anois go fada le Síofra O'Shea. Anois deis ansan Jaden Lucey. Agus Ciarraí anois sásta é sin a choimeád go dtí go mbeidh duine in áit níos fearr. Aisling O'Connell. Cóir na gaoithe cinnte anois le Ciarraí. Tá sí tar éis casadh thimpeall anseo i bPáirc Manguard Plus. Aisling O'Connell arís. Pas íseal isteach ansan chomh fada le Michaela Mulvihill. Is Róisín Rahilly anois. Ní bheidh fonn ar Chill Dara cic saor a ghéilleadh. Cliste ansan agus oscailt í. B'fhéidir go bhfuil seans ansan ag Ciarraí. Bhuel, bhí deis glórmhar ansan ag Aisling O'Connell. An réiteoir ag dul isteach ansan agus cic éirice, más ea, bronnta. Calaois feicthe istigh ansan. Beidh cóir leighis ag teastáil ó bhean Chiarraí. Agus an clog stadaithe arís ansan. Anois cóir leighis ag teastáil istigh ansan ach bhuel, cic éirice le teacht ag Ciarraí, d'fhéadfadh sé sin a bheith cinniúnach ar fad. Cúilín amháin eatarthu ach deis anois an bhearna a shíneadh amach dtí 4 cúilín. Agus, bhuel, leis an méid ama atá fágtha, bheadh obair le déanamh go cinnte ansan. Anois, sí Síofra O'Shea atá chun an ceann san a thógaint. Sin í an captaen. Fuair sí 2-2 an tseachtain seo caite i gcoinne Ard Mhacha. Os a comhair amach ansan, Rachel Fennan sa chúl do Chill Dara. Síofra O'Shea le cic éirice do Chiarraí. Pointe thar a bheith cinniúnach anois ins an cluiche. Cor láidir gaoithe go díreach gála anois ag taobhú léi chomh maith. Os a comhair amach Rachel Fennan. Seo chugainn Síofra O'Shea. Deis ag Ciarraí. Stop ag an gcúl báire! Ard-iarracht ansan ag Rachel Fennan lámh a chur leis an gceann san. Beidh cic 5 mhéadar agus 40 le teacht ag Ciarraí. Ní hé an cic ab fhearr a thóg O'Shea. Athrú anois díreach déanta chomh maith ag Ciarraí, uimhir 15, Rachel Dwyer ag teacht isteach in ionad Niamh Carmody. Á, sea. Deis ghlórmhar ansan ag Ciarraí imithe ar strae. Maireann Cill Dara fós ins an cluiche. Níl an t-athrú sin déanta go hiomlán go fóill agus beidh an cic 5 mhéadar agus 40 anois le teacht ag Ciarraí. Bhuel, bhí seans ón gcic éirice san. Danielle O'Leary chun an ceann san a thógaint. Ceann san ag tuirlingt gairid agus thar n-ais ag Cill Dara. Más ea, beidh siad breá sásta. Cic éirice agus cic 5 mhéadar is 40 agus gan aon scór ag Ciarraí. Fós an bhearna is lú idir na foirne anseo. Anois deacrachtaí ag Cill Dara sin a smachtú agus ag an deireadh calaois feicthe ag an réiteoir. Luach le gach seilbh ag an staid seo, Cill Dara ag taobhú beirt le teacht isteach, Ruth Dillon agus í siúd le teacht isteach nuair a bheidh an chéad bhris eile chomh maith le Amy Mahon. Tamall óna bhí scór ó cheachtar de na foirne go deimhin, 8 nóiméad an ceann deireanach san an cúl. Ciarraí a chur chun tosaigh iad. Deis anois b'fhéidir ansan ag Cill Dara agus Ciara Wheeler leis an gciotóg, an ceann so treoraithe isteach ach an taobh bun os cionn leis na cúlaí ansan, an ceathrú ceann atá imithe ar strae agus an dá athrú sin anois ag Cill Dara, uimhir 22. Sin í Ruth Dillon istigh in ionad Aoife Murnane. Agus uimhir 18, Amy Mahon. Teacht isteach in ionad Mia Doherty. Más ea, na hathruithe déanta i measc na gcosantóirí. Beirt chosantóir glaoite amach ansan ach tá scór ag teastáil ag Cill Dara chun fanacht ins an choimhlint seo agus b'fhéidir fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn. An preabadh sin i bhfabhar Chiarraí. Amach chomh fada le Jayden Lucey. Imreoir lasmuigh agus sin í Rachel Dwyer díreach tagtha isteach. Dwyer. Éasca an ceann san a threorú thar an trasnán. Scór maith ansan aici. Ciarraí anois, 2 chúilín chun tosaigh, 2 10 le 2 8. Brú anois ar Chill Dara seilbh a choimeád agus dul sa tóir ar scór. Ar fóraoil ag an deireadh agus cúpla seans ar strae, sé cinn anois ar fad ag Ciarraí. Leis an cic amach arís ag Rachel Fennan, dhein sí go hiontach leis an sábháil ón gcic éirice ó Síofra O'Shea. Anois in airde a théann siad, seilbh thar n-ais ag Cill Dara. Ach scóranna ag teastáil, iad 2 chúilín chun deiridh anseo. Agus gan scór acu le beagnach ceathrú uair a chloig ag an staid seo. Sin le teacht thar n-ais agus an buntáiste ag Cill Dara. Anois, cá dtiocfaidh an scór? Sin í an cheist. Gillian Wheeler. Obair mhaith déanta ansan. Caithfidh siad seilbh a bhuachaint istigh. Chomh fada le Alana Prizeman. Fuair sí ardchúl níos túisce dóibh. Tá siad 2 chúilín chun deiridh arís. Iarracht ard ag tuirlingt ach ní. Tá sé sin éasca, an preabadh b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Chill Dara. Déanta go maith ansan ag an ionadaí, sin í Aisling Fhearthaigh. Thar n-ais anso chomh fada le Ruth Sargent. Iad dhá chúilín chun deiridh, dar ndóigh, b'fhéidir go mbeadh rogha tabhairt fé iarracht dhá phointe. Níl aon cheann acu feicthe anso tráthnóna go dtí seo. Ag brath ar thoradh eile, b'fhéidir go ndéanfadh comhscór an gnó don dá fhoireann seo fanacht i Roinn 1. Braithfidh sé sin ar na cluichí eile atá ag dul ar aghaidh chomh maith. Rud atá cinnte ná go ndéanfaidh bua an gnó do cheachtar de na foirne seo fanacht i Roinn 1 don bhliain seo chugainn. Sin a theastaíonn uathu. 14 nóiméad anois gan scór ag Cill Dara. Dochreidte. Anois, seilbh ansan ag Gillian Wheeler. Ceann san ag casadh laistigh. Caithfidh siad seilbh a bhuachaint. Troid istigh ann, an dá thaobh ag iarraidh breith air. An cic saor i bhfabhar Chill Dara ag an deireadh. Bhuel, an dtógfaidh siad ceann mear? Bhíodar ag iarraidh ceann mear a thógaint ansan. Ach ag an deireadh caithfidh siad dul thar n-ais agus Rhatigan leis an gcic saor seo a thógaint. 3 nóiméad agus 35 soicind. Sin atá ar an gclog díreach anois. Deis arís ag Aoife Rhatigan. Bhuel, tógfaidh sí an cúilín. Beidh am i gcomhair ceann amháin eile. Ceann so leis an deasóg, treoraithe go maith aici. Más ea, an bhearna is lú idir na foirne arís anseo. Ciarraí cúilín amháin chun tosaigh. Beidh seans go cinnte ag Cill Dara. 2-10 le 2-9. Cic amach le teacht anois ag Ciara Butler. Seilbh ana-thábhachtach anois. Smachtaithe go deas ansan ag Ciarraí agus Danielle O'Leary. Ana-chluiche ar fad imeartha siúd ón tús anso tráthnóna. Le luas lasrach Ciarraí anois tar éis an pheil a bhogadh go dtí an taobh eile ach obair le déanamh an ceann san a choimeád laistigh den líne, ar an líne ag an deireadh agus Ciarraí ábalta sin a smachtú go dtí Michaela Mulvihill. Peil ag teastáil ó Chill Dara, iad atá chun deiridh anseo. Cluiche ana-thaitneamhach, an dá thaobh le tréimhsí i gceannas, ach ag an staid seo tá farasbarr d'aon chúilín amháin ag Cill Dara. Anois Danielle O'Leary arís. Anna Galvin. Tá scór ag teastáil áfach ón bhfoireann áitiúil. Ciarraí, aon chúilín amháin chun tosaigh. Cuimhnigh gur chailleadar cic 5 mhéadar go 40 agus cic éirice. Amach ansan chomh fada le Jayden Lucey. Anois Mary O'Connell. Brú anois, an pheil a choimeád. Eilís Lynch. Dtí Síofra, an captaen, go cliste amach dtí an taobh seo agus Michaela Mulvihill. Brú ansan ar Síofra O'Shea. Déanta maith an ceann san a choimeád. Arís, cliste isteach dtí Jayden Lucey. Cinnte an brú ag teacht anois ó Chill Dara, tuigeann siad go bhfuil scór ag teastáil go dóite. An clog ag rá go bhfuil nóimeant glan fágtha anseo. An pheil coimeádta le nóiméad go leith ag Ciarraí ansan. Róisín Rahilly, sin eile a theastaíonn uathu a dhéanamh chun fanacht ins an roinn, an pheil a choimeád. Nó, b'fhéidir, más féidir scór eile a aimsiú go ndéanfadh sé sin an gnó. Thar n-ais anso chomh fada le Rachel Dwyer. An ceann san ag Rachel, áfach, ar dheis agus ar fóraoil. Agus seans caillte ansan arís, Seachgheaing ar fóraoil anois. Seo an deis déanach, an clog ag rá go bhfuil 40 soicind fágtha anseo i bPáirc Manguard Plus agus an cic amach sin tógtha ag Rachel Fernan. Tá scór ag teastáil ó Chill Dara. Ar chlár na bpointí tá cúig acu siúd, sé ag Ciarraí. An-chuid ag brath ar na soicindí déanacha anseo. Go dtí an taobh thall. Deitheanas orthu anois an ceann san a bhogadh. 15 soicind. Seo chugainn deis deireanach ag Cill Dara anseo. Brú ar Chiarraí. Isteach sa lár arís. Caithfidh duine tabhairt fé scór. Níl fágtha anois ach soicindí an bonnán le séideadh ansan agus leis sin seilbh ach ní leor é. Imithe ar strae an gnó déanta más ea. ag Ciarraí anseo, an 3 phointe sraithe ag dul chun na Ríochta. An-chluiche ar fad ins an darna leath ach go háirithe an dá thaobh le tréimhsí in uachtar ach ag an deireadh. An t-aon chúilín amháin idir na foirne, Ciarraí cinnte ag fanacht i Roinn 1. Beidh le feiscint ó thaobh na torthaí eile maidir le Cill Dara ach an scór deiridh anseo, 2-10 ag Ciarraí, 2-9 ag Cill Dara. Beirt Garda, an pas isteach chomh fada le Aoife Rhatigan. 2 chúilín ó chiceanna saora go dtí seo, an ceann san ag taisteal agus tá sárchúilín aimsithe ansan ag Aoife Rhatigan, an tríú cúilín ag Cill Dara ach oscailtí ansan agus Rahilly fós ag dul isteach, pas cliste dtí an lántosaí, oscailtí, deis ag Ciarraí ar chúl agus Danielle O'Leary ansan ag an deireadh. Danielle O'Leary arís, sin í an bhean contúirteach, b'fhéidir go bhfuil oscailtí arís istigh ansan agus an ceann seo treoraithe laistigh den chuaille, más ea sin 1-1. Síofra O'Shea thar n-ais. Rogha d'imreoirí chun tabhairt fé scór agus tá ceann eile treoraithe thar an trasnán ansan. Seo 2 chúilín an tseachtain seo caite. Iarracht ard ag teacht isteach ansan agus tá an maor sásta. Más ea, sin scór maith ansan. Cinnte b'fhéidir. Thar n-ais chomh fada le Aoife Rhatigan, 3 chúilín luach aici siúd. Tá ceann eile ansan ag Rhatigan. Tá sí istigh léi féin go cinnte anso tráthnóna. Arís, brú ar Chiarraí leis na ciceanna amach. An ceann san imithe isteach agus críochnaithe ins an chúl. Botún. Ceann gairid. Ciarraí b'fhéidir sa tóir ar chúl eile. Ag an deireadh, tá sé sin curtha isteach agus thar an trasnán ag an deireadh ag Leah McMahon. Gillian Wheeler, smachtaithe go deas istigh ansan ag Ciara Wheeler. Casann sí an ceann seo treoraithe isteach, b'fhéidir, cúilín an chluiche ansan ag Ciara Wheeler. Ard-ghluaiseacht ansan a thabhairt ag an deireadh amach chomh fada le Mary O'Connell. Tháinig sí isteach ar an mbriseadh agus tá an ceann san treoraithe thar an trasnán ansan ag an ionadaí. Iad ag féachaint contúirteach ag tús an dara leath, deis ansan ag Síofra O'Shea agus ciallaíonn sé sin go bhfuil na foirne ar comhscór. Ciarraí. Iad ag féachaint contúirteach ag tús an dara leath, deis ansan ag Síofra O'Shea agus ciallaíonn sé sin go bhfuil na foirne ar comhscór. Cliste isteach ansan aici. Thar n-ais dtí Niamh Ní Chonchúir leis an deasóg, an ceann san ag taisteal, an maor sásta ag an deireadh. Laistigh den chuaille, contúirteach istigh, smachtaithe. Go deas ag Cill Dara agus deis ar bháide agus sárchúl Alannah Prizeman. Bhuaigh Cill Dara, b'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan an ceann seo íseal ag Danielle O'Leary an tarna iarracht agus tá sé sin imithe isteach sa líontán más ea leis an dorn. Cúl luachmhar. Deis ag Ciarraí. Stop ag an gcúl báire! Ard iarracht ansan ag imreoir lasmuigh agus sin í Rachel Dwyer. Díreach tagtha isteach Dwyer. Éasca an ceann san a threorú thar an trasnán. Scór maith ansan aici. Ciarraí anois, 2 chúilín.